إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. معاشر المسلمين وزمرة المؤمنين رحمكم الله، روي عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن يوم الجمعة شهيد الأيام، إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة والإمام يخطب أنصت فكثر روت، أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله، أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله، أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله تعالى لعلكم ترحمون. اللهم صل على محمد، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم قوي الإسلام من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وياسرهم على أمور الدين. رب اتم لنا بالخير ويا خير الناصرين برحمتك يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله الذي هدانا للإيمان والإسلام، وانصرنا بشريعة سيدنا محمد خير الأنام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك المنان، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث بخير الأديان، صلى الله على سيدنا محمد
وعلى آله وصحبه السادات الأعيان. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Hadirin sidang Jumat yang berbahagia, dalam kesempatan khutbah ini khatib mengajak dan berwasiat khusus kepada diri sendiri dan umumnya pada hadirin ahli Jumat. Marilah kita bersama-sama meningkatkan ketakwaan kita, yaitu senantiasa melaksanakan segala perintah Allah dan menjauhi segala larangannya. Adapun judul khutbah pada hari ini, kesempurnaan ajaran Islam. Allah Subhanahu wa taala menurunkan agama bukan hanya untuk kehidupan akhirat saja, melainkan agama Allah membimbing manusia agar hidup sejahtera, aman dan damai di dunia, serta bahagia di akhirat, terbebas dari siksa api neraka. Pada umumnya, manusia menyadari akan keterbatasan kemampuan dirinya. Dengan memahami akan keterbatasan kemampuan dirinya, disadari atau tidak, manusia memerlukan satu kekuatan atau kekuatan di luar dirinya. Maka dalam mencari dan menghubungkan diri dengan yang berkuasa di luar dirinya itu, manusia perlu bantuan agama. Agamalah yang membimbing dan mengatur hubungan manusia dengan Tuhan yang maha gaib, mengatur manusia dengan manusia lain, dan mengatur hubungan manusia dengan alam lingkungannya. Untuk menunjukkan ajaran agama yang benar, maka Allah berfirman, wa anna hadza siratal mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilihi dzalikum wassaqum bihi la'allakum tattaqun. Dan sesungguhnya ajaran Islam ini adalah jalanku yang lurus, maka ikutilah dia dan jangan kalian mengikuti jalan-jalan agama lainnya, karena jalan itu akan memalingkan kalian dari jalan Allah. Itulah pesan Allah kepada kalian agar kalian menjadi orang-orang yang takwa. Surah Al-An'am ayat 153. Hadirin sidang Jumat yang berbahagia, manusia adalah makhluk sosial, yaitu makhluk yang tidak bisa hidup sendiri-sendiri, tetapi senantiasa memerlukan pergaulan dan hubungan dengan manusia lainnya. Dalam pergaulan antar sesama manusia, sudah barang tentu setiap orang akan mempunyai keinginan dan kepentingan yang berbeda-beda pula. Dan bila mana setiap orang bebas melaksanakan keinginan dan kepentingannya, maka tentu akan terjadi pertentangan antara berbagai kepentingan yang berbeda. Oleh kerana itu, untuk mengatur pergaulan hidup, maka manusia memerlukan suatu aturan yang menyeluruh dan universal agar kehidupan manusia dalam ketenteraman, kesejahteraan dan kedamaian yang menyeluruh pula. Maka untuk mengatur pergaulan hidup manusia itu, Allah Subhanahu wa taala telah membuat peraturan yang lengkap sebagai pedoman hidup manusia melalui para rasulnya. Peraturan dan petunjuk Allah itu berupa kitab suci yang diwahyukan Allah kepada para rasul sejak Nabi Adam alaihissalam hingga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai penutup semua rasul. Dan segala peraturan yang diturunkan Allah itu telah disesuaikan dengan situasi dan kondisi umat yang melaksanakannya, sebagaimana firman Allah dalam Al-Quran, laqad manna Allahu 'alal mu'minina idz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yaslu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafil dhalalin mubin. Sesungguhnya Allah telah memberikan anugerah kepada orang-orang yang beriman, kerana Dia telah mengutus di antara mereka seorang rasul dari golongan mereka sendiri. Ia membacakan kepada mereka ayat-ayat Allah, membersihkan jiwa mereka dan mengajarkan kepada mereka kitab dan hikmah. Dan sesungguhnya sebelum kedatangan Rasul itu, mereka dalam keadaan sesat yang nyata. Surah Ali Imran ayat 164. Dalam ayat lain Allah berfirman, "Dzalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin." Itulah kitab Al-Quran yang tak ada keraguan lagi padanya, sebagai petunjuk bagi orang-orang yang takwa. Surah Al-Baqarah ayat 2.
Hadirin sidang Jumat yang berbahagia, ajaran Al-Quran sebagaimana yang telah dijelaskan oleh Nabi Muhammad SAW dan ulama meliputi segala hal ihwal dan gerak-gerik manusia. Al-Quran mencakup segala aturan sejak dari cara tidur, memelihara badan, makan dan minum, peribadatan, berumah tangga, bertetangga, mencari nafkah, menuntut ilmu, perkawinan dengan segala aspeknya, hingga mengurusi orang mati dan hukum negara, tata cara mengatur negara dan lain-lainnya. Sungguh lengkap isi dan kandungan Al-Quran untuk pedoman dan hidup manusia. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Inna hadzal Qur'ana yahdi lillati hiya aqwamu wa yubashshirul lil mu'minina alladzina la ya'lamu las-salihati anna lahum ajran kabir." Sesungguhnya Al-Quran ini memberikan petunjuk kepada jalan yang lebih lurus dan memberi kabar gembira kepada orang-orang mukmin yang mengerjakan amal soleh bahwa bagi mereka adalah pahala yang besar. Surah Bani Israil ayat 9. Berdasarkan uraian tadi, maka dapat kita simpulkan bahwa Al-Quran sebagai sumber hukum Islam mengandung tuntunan yang sesuai dengan fitrah manusia dalam hidupnya. Oleh kerana itu, tidak ada jalan lain bagi umat Islam kecuali tunduk dan mengikuti tuntunan Al-Quran. Dengan tunduk dan mengikuti ajaran Al-Quran, maka akan datang petunjuk dan rahmat Allah serta akan memperoleh kabar gembira sebagaimana janji Allah dalam firman-Nya, "Wa nazzalna 'alaikal kitaba tibyanan likulli syai'in wa hudan wa rahmatul wa busyra lil mu'minin." Dan kami turunkan kepadamu Al-Quran untuk menjelaskan segala sesuatu dan petunjuk serta rahmat dan kabar gembira bagi orang-orang yang berserah diri. Surah An-Nahl ayat 89. Dengan demikian, mengikuti petunjuk dan bimbingan Al-Quran sebagai sumber hukum Islam pertama dan mengikuti Al-Hadis sebagai sumber hukum kedua, maka kita dijamin akan senantiasa memperoleh kebahagiaan, kesejahteraan dan ketenteraman di dunia dan akhirat serta terhindar dari malapetaka dan bencana, sebagaimana sabda Rasulullah SAW yang artinya, "Aku telah meninggalkan bagimu dua perkara yang apabila engkau berpegang kepada keduanya tentu tidak akan tersesat, yaitu kitab Allah Al-Quran dan sunnah Rasulnya Al-Hadis." Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbalana minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. الحمد لله الذي هدى حمدا كثيرا كما أمر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جهد وكفر وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله سيد الإنس والبشر. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله واعلموا أن الله يحب مكارم الأمور ويعلم شفاشفها، يحب من عباده أن يكونوا في تكمل الإسلام وإيمانه، وإنه لا يهدي القوم الفاسقين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا
من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا لا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزيدكم والذي ذكر الله أكبر أقيموا الصلاة